Tub, Ntxhais, mus peb mus de zaub los ua tshais na, mus. Mus ua ntej, mus hauv paj. Ua hmo, es Kawm mus kuv es, mus yog Kawm. Mus yog Kawm. Nqa ib lub xwb kuv tau na. Mus de zaub los ua hmo. Me nyuam ntsuag no cas tsis txawj sib hlub li. Mus de zaub lauj, de zaub los ua hmo lauj, tsaus ntuj lawm lauj. Tsis muaj zaub pob. Tus no kho ces ha. Mus mas Ntxhais. Tag zaub lawm kuv mus yos, yos thiab puas tau. Tub, koj npe hu li cas tub? Hu Fwm no puas yog? Ntxhais koj ne? Hu Vwj no puas yog? Ub, zaub ntau kawg yog. Tub, koj muaj tsawg xyoo lawm? Ntxhais, koj muaj tsawg xyoo lawm Ntxhais? Koj tsis paub puas yog? Muaj 5 xyoos los? 6 xyoos puas yog? 6 xyoos na. Teem taub kawg na tus no na. Cov koj tsis de, 6 xyoo 4 hlis yog teem taub kawg na tus no. Tub koj ne tub? Koj muaj 8 xyoo puas yog? Mus de zaub tom ko, de zaub peb noj seb. Mus de cov pem no, mus de cov pem no. De cov koj txhob de tseg ua noob, de cov pem no, de cov ntsis taum mog pem no. Peb lub vaj, ob tug no mas niaj hnub tuaj ua si qhov no na. Tus pem no yog me nyuam ntsuag thiab, ob tug no puav leej me nyuam ntsuag, muaj niam tsis muaj txiv. Txhob muab tais tsob ko taus ko mas, de cov no ne, cov no ne, cov no. Cov ko los ob leeg de. De hauv qab hauv qab. Tus no tub tus tsis paub de zaub na. Tus ntxhais no kuv tsis tau paub thiab. Qhov no ne, de kiag qhov no txij li no ne. Li ko tso hauv kawm los, li ko los. Li ko yog ntawd los de tso hauv kawm. De tso hauv kawm peb mus noj hmo na. Li ko kuab. Paub de tiag. Paub de zaub ntag na. Mus yos dua lwm qhov, tsob ko tag lawm. Puas muaj qhov twg lawm? Dos no cov no na. Ub, cov dos no zoo tas tas li nkawd. Cov no tsis de, lub sij no muaj khaub thuas thiab noj cov no. Khaub thuas ntawm no, ntawm no, ntawd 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 tsob ntawd. De tag tag tsob ko, maj mam maj mam. Neb puas nyiam tuaj de zaub li no? Nyiam puas yog? Saib ob tug me nyuam ntsuag na, cov kwv tij phooj ywg na. Muaj niam tsis muaj txiv na. Tab sis mas tsis paub tsis kiag, niaj hnub ua si lom lom zem li no xwb na. Niam khiav coj ob tug ntxhais mus raws neej tsa lawm, tus tub no nrog peb nyob na. Yog kuv tus tij laug tus tub thiab tus ntxhais kiag na, ib tus tub ob tus ntxhais. Ob tus ntxhais tshuav ib tug me me nrog niam nram tsev ho, tus no, ob tug no ob tug hlob na. Tus no teb chaws kuj yug thiab pab nyiaj me ntsis na, vim tias no ob txhais ko taw nkhaus mus kev mus tsis tshua tau kev na. Tub, koj kawm ntawv pes tsawg lawm? Lawv ob no yom, tus no na. Lawv kawm lawv ob lawm no, no cov Nyab Laj hais na. Tus no ne ntxhais, koj kawm ntawv pes tsawg lawm? Koj kawm lawv ib puas yog? Koj mus kawm ntawm zos xwb los mus kawm puag tom ub os? Kawm ntawm zos xwb puas yog? Puas tau txaus noj hmo? Muab kuv xyuas nej cov zaub thiab puas tau txaus peb noj hmo? Ub, ntxhais, npaum ko xwb yuav cas txaus peb noj hmo lawm. Rau qhov tsis tau muaj zaub dab tsi kiag na. Tib co taum tsis tau txi xwb yom. Yog lawm lauj. Teb chaws toj siab no na, pem no mas ub nram ntej mas lub hav zoov no mas loj dav tim no los li nej pom no. Nyob rau teb chaws toj siab no nram ntej mas muaj tsov muaj dais muaj liab muaj cuam coob tshaj plaws na. Lub hav zoov dub dub no na. Rau qhov no kuj yog peb yawg koob na, lub qab tsuas no muaj ob niam txiv dais los nkaum pem no na. Mas lawv hlawv toj no no mus mas lawv tua tau ib tug maum dais dos toj lawm no, peb yawg mus tua tau ib tug na. Mas tom qab tsis paub tias muaj me nyuam no mas lawv tuaj txhom tau ob tug me nyuam puag pem lub qhov tsua puag pem no na, lawv cov dawb dawb no na. Qhov no kiag tau ob tug me nyuam dais no coj mus muag nyiaj na. Lawv txhom tau tus nyuam dais ntawm lub qhov tsua dub dub no na. Dais thiab sai nyiam nyob heev na nram ntej na, lub qab tsuas no kiag na. Lub hav zoov dub dub no mas nram ntej mas liab cuam mas coob tshaj plaws na. Hav zoov laus quaj qeeg li hais ntawd na. Puas tau txaus peb noj hmo? Txaus lawm mas mus. Tub thiab ntxhais, neb cov zaub ko ntshe tsis txaus peb noj hmo, neb tsis de kua txob mus kib peb noj li mas nyiaj los? Cov kua txob no na, ob leeg de na, ob leeg de kua txob na. Cov ntsis kuj tuaj heev noj nkawd, tab sis mas neb tsis paub de, de cov kua txob xwb, de cov mus kib peb noj. Tau lawm lauj, li xwb mus peb mus tsev. Li xwb na, kua txob dawb na cov no. Mus tsev lauj, neb puas paub ua hmo peb noj? Neb puas tau paub ua hmo peb noj? Tsis tau paub them thiab puas yog? Puas tau paub ua mov? Tub puas tau paub ua mov tub, koj hlob na? Tsis tau paub thiab. Ntxhais koj ni koj paub ua dab tsi? Paub ua mov thiab ua zaub thiab puas yog? Tus tod ne, tus tod paub ua dab tsi? Me nyuam tub mas yeej tsis tshua tau hauj lwm na lawv na. Thaum twg qhov hnyav mas thiaj tau xwb, paub ua mov ua zaub no na me nyuam hais na. Tus tod paub nqa dej na yom, hais li twg? Tus tod paub nqa dej heev na. Saib li no xwb na, peb saib ob tug me nyuam no ua hmo peb noj na.